Dwi'n teimlo falch iawn gyda wobr, diolch yn fawr. Dwi'n dysgu Cymraeg achos dwi'n gweithio yn y Llyfr Genedlaethol Cymru. Fy swydd fi yn swyddog curadu digidol i'r Archif Darlledus, felly mae'n pwysig iawn i fi i deall Cymraeg. Dwi mwynhau dysgu fe, a dwi'n meddwl mae'n pwysig i dysgu y iaith os wyt ti'n byw yn Cymru. Mae'n pwysig iawn. Hapus iawn. Dwi eisiau dweud diolch mawr i athrawes arbennig a ffrindiau pwy helpu ni dysgu Cymraeg. Diolch yn fawr. Dwi'n hoffi siarad Cymraeg. Dwi'n teimlo'n reit emosiynol a bod yn onest. O'n i wir yn... Wel, o'n i'n gwybod bod fi'n mynd i gael y wobr, ond rhywsut oedd just gwrando ar Elin yn neud i fi deimlo yn emosiynol iawn. Felly, oedd rhywbeth hyfryd iawn. Wedi bod yn gweithio fel tiwtor nawr ers 2008. So mae cyfnod hir, ond mae wedi bod yn bleser hir. A dwi'n teimlo bach yn eog a bod yn onest am dderbyn gwobr am gael hwyl. Achos dyna beth yw e. So ni'n cael lot o hwyl yn y dosbarthiadau. Ac dim ond agor y drws dwi a chroesawu pobl. Agor y drws a chroesawu pobl. Na beth mae tiwtor yn gwneud. Mae'r anrhydedd fawr i ennill y wobr hon. Dwi'n just wrth y modd. I gael englyn gan Meryl Hopwood am rhydedd fawr arall hefyd. Diolch i'n tiwtoriaid gwych, Felicity a Iowan a Philippa a Zoe. Maen nhw'n just wych. Dwi'n hapus iawn, hapus dros ben. Wel, mae'n Halians Saeson i gyd, ond am ryw reswm mae'r iaith Gymraeg yn ynghalon. Fel mae Meredith yn dweud. Felly, dwi ddim yn gwybod pam, ond dwi'n just mynd gyda fe, gyda'r teimlad, a dwi'n benderfynol i wella bob dydd, blwyddyn wrth flwyddyn, a dwi'n just trio ngorau glas.